kita lagi ngelanjutin video yang sebelumnya, yaitu lagi beresin ini guys. Ini kan jadi ada banyak banget mainan guys, lagi kita beresin lagi, udah kita rapiin lagi supaya kita nggak kena marah sama emak ya guys ya. Oke, jadi buat kalian, gue selalu ingetin kalau kalian habis bermain kalian harus ngerapihin lagi ya guys ya, supaya nggak kena marah sama emak guys. Oke guys, jadi kita di sini mau ngerapihin tinggal yang ini guys, tinggal mobil-mobil yang kecil ini guys. Oke, kita akan kirim ke sana ya guys ya. Yang pertama yang agak gedean dulu guys, ini guys, mobil yang kuning ini kita kirim ke sana. Oke, terus mobil yang hijau. Oke, kenceng banget ya guys ya. Mobil yang merah, yang merah juga kenceng banget guys. Mobil yang ungu.